Ok, già sta, già sto gravando Gravela Ok, dà una la Oh, dove c'è, no? Oh, you're so pretty You're so pretty You're so pretty Oh, sweetheart Ah, troppo è lucida È linda, mamma Che linda Quella è che sì, sì Oh, Dio Acerca la bocchita Acerca la bocchita Mira, mira Mira Que bello Isn't he precious? Oh, my God, so beautiful Ok, ora, ora, ora Do it again, do it again Oh, sweetheart You're so pretty So cute Oh, che linda Oh, che linda che bello che bello che bello si ok ok ecco e e un fico che che Grazie.